Silkov taas mängu, mõned minutit ta puhata sealt sai ja Silkovile kohe pall ka, Silkov lööb ja värav! 9. minuti lõpus Sergei Silkov viib külalised juhtima. No näeme veel siin, Starodub mängib selle nurga löögi sealt alla ja lõpuks hoopis on värava löö ja vabandan see men Fedotov, ei ise ka siin korra kordust vaatama saali jalgpallis. Kui siin Ivanov natuke on palliga lohakas ja siin on võimalus veel tekkima Sillamäel ja Sven Fedotov 20 sekundiga viib Sillamäe juhtima. Ja siin Sillamäel tekkimas kontramoment, Fedotov ja alla ja saatab väru! Sergei Aleksandrov! Ja siin teisel poolel üks karistuslöök oli väga hea situatsioon kindlasti Narva. Võistkonnale üks väga hea Romanovi sööd, kus Topchenko no, oli seal tegelikult see värav vaba, aga tehniliselt mitte kõige lihtsam variant, aga siit on variant Sillam Alekselale ja 4-1 Aleksandr Starodub värava autoriks. Ja nüüd on väru 5-1 ja nüüd on kauglöögist värav kirjas Sillamäe Aleksela. Läheb seda kohtumist juhtima 5-1 kui 4.